billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Syukur alhamdulillah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana berkat taufik dan hidayahnya serta hidayahnya itulah kita bersama-sama bisa berhadir di Masjid Babur Rahmah Komplek Mekarta Raya ini dalam rangka acara kita yang pertama adalah menyambut tahun baru Islam 1442 Hijriah. Kemudian yang kedua, karena juga berkenaan dengan 11 tahunnya sudah Masjid kita Babur Rahmah melaksanakan sholat Jumat dan sholat 5 waktu. Jadi syukur alhamdulillah sudah 11 tahun. Karena di 1 Muharram 1431 Hijriah yang silam atau 11 tahun yang lewat, kita memulai pelaksanaan sholat Jumat di masjid ini dan terus menerus hingga sampai saat ini alhamdulillah. Kemudian juga sekaligus kita menyambut HUT RI yang ke-75, kita menghadiahkan nantinya insyaallah akhir kepada almarhumah pejuang-pejuang muslim kita ya. Bapak-bapak, ibu, saudara-saudara sekalian, salawat dan salam yang selalu tercurah ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW beserta keluarga, sahabat pengikut beliau dulu sekarang hingga yaumil akhir, yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Fahmi Al-Baqbud, beliau dari Martapura, yang sama-sama kita muliakan para guru-guru agama kita di Masjid Babur Rahmah, di antaranya Ustaz Abrar, Ustaz Jauhari, Ustaz Iskandar, dan Ustaz yang lainnya. Yang ulun hormati tetuha masyarakat Komplek Mekarta Raya, bapak-bapak, ibu-ibu, dan saudara-saudari sekalian, acara kita pada malam hari ini, setelah ini nantinya insyaallah tausiah akan disampaikan oleh Habib Fahmi Al-Baqbud. Kemudian nanti kita tahlil, yang mana tahlil kita nanti kita hadiahkan kepada para pengurus-pengurus masjid yang sudah meninggal dunia, yang sangat berjasa di komplek kita ini, karena berkat jasa-jasa orang-orang yang terdahulu sehingga kita sudah bisa melaksanakan syiar-syiar agama Islam di komplek kita ini, juga untuk syiar pendidikan, syiar sosial masyarakat, dan yang lainnya. Bapak-bapak, ibu, dan saudara sekalian, ada yayasannya atas nama pengurus masjid Babur Rahmah mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya wabil khusus kepada Al-Habib Fahmi Al-Baqbud yang telah berkenan hadir di masjid ini. Juga kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas bantuan para bapak dan ibu sehingga terlaksananya kegiatan kita pada malam ini. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada malam hari ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak, ibu, dan saudara-saudara sekalian, memang di agama kita Islam tidak dianjurkan untuk menyambut tahun baru secara hura-hura, tapi di agama Islam kita dianjurkan untuk mengingat sejarah Islam, bagaimana dulunya di bulan Muharram ini adalah hijrahnya Nabi kita Muhammad SAW dari kota Mekah ke kota Madinah. Untuk mengenang inilah kita menyambutnya dengan cara kita Islami. Mungkin kita tidak bisa hijrah di zaman seperti di zaman Rasulullah karena kita hidup di zaman kekinian sekarang ini, namun hijrah kita adalah hijrah dari yang kurang baik menjadi yang lebih baik. Amin ya rabbal alamin. Demikian sedikit sambutan dari ulun.
minta maaf, minta ridha dan minta halal apabila ada salah dan kekurangan yang lainnya. Kepada Habib kami persilakan. Ini kan bagus sebenarnya. Nah. Sallu ala Nabi Muhammad. Duduk dia lah, santai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana wa iyyakum fi hadzal masjidil mubarak. Walhamdulillahilladzi manna 'alaina wa 'alaikum bi ni'matil imani wal islam was sihhati wal afiyat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh ballaghar risalah wa nasahal ummah ala manhajillahi ta'ala. Faqala ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hadisihi, lam yashkurillah man lam yashkurin nasa. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Pertama-tama kita ucapkan terima kasih kepada ustadz-ustadz pengurus masjid Babur Rahmah dan kepada panitia penyelenggara, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang mengundang kita ke tempat yang penuh berkah ini di malam yang penuh berkah ini, insya Allah dalam penyambutan kita kepada tahun baru Islam. Selamat tinggal tahun 1441 Hijriah dan ahlan wa sahlan wa marhaban bikudumikum ya sanah jadidah mubarakah insyaallah lana walakum wali jami'il muslimin, yaitu tahun 1442 Hijriah. Alhamdulillah kita dikumpulkan Allah Ta'ala dalam keadaan sehat walafiat. Yang mana sehat walafiat ini adalah satu anugerah yang luar biasa, satu pemberian cuma-cuma daripada Tuhan. Kita tahu nilainya sehat walafiat itu apabila kita kawa berjalanan ke rumah sakit umpamanya, di situ ada yang kita dapatakan batis patah, macam-macam sebabnya, pinggulu pengkor, macam-macam sebabnya, ada nang pulang wajah ini, ada nang penyakit napa-napa kah. Tapi syukur alhamdulillah di malam tahun baru ini kita dikumpulkan Allah Ta'ala dalam keadaan sehat walafiat. Lebih-lebih lagi kita di sini membaca Yasin tadi, bubuhan pian bang ya Allah, ulun di jalan masih tadi, cuma ulun membaca juga karena di rumah, karena amalan ulun memang membaca Yasin saban malam. Jadi amalan ulun ini hanta hadus binikmah keluar Ustaz. Amalan ulun ini mulai bahari, mulai bujangan lebih daripada 20 tahun sudah. Yasin saban malam, Waqiah saban malam, Tabarak saban malam. Yasin ini ujar Nabi qalbul Quran. Yasin ini adalah jantungnya Al-Quran. Manusia amun kadada jantung napa kabar? Mati. Alias is dead. Alias is dead. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kenapa? Jantungnya kadada, atau jantungnya kada berfungsi lagi, bisa juga. Jantungnya Al-Quran ujar Nabi Yasin. Fadilat membaca Yasin neng ini di malam hari sama dengan mahatamakan 10 kali Al-Quranan. Mungkin kita hatam Quran ini kawas setahun sekali aja ya, kalau mungkin ada juga yang 2 tahun sekali, ada juga yang seumur hidup sekali misalnya, itu pun lagi betamat TK bahari. Lagi betamat TK Quran karena wih ini sibuk umpamanya. Han padilat membaca Yasin ini ujian Nabi 10 kali pahalanya sama dengan mahatamakan Al-Quran. Bila orang membaca surat Waqiah ujian Nabi lam yusibhul faqah, inya kada akan menimpa kemiskinan.
rezeki insya Allah lancar terus. Makanya alhamdulillah ulun tahadus binikmah rezeki ada aja rezeki ini. Padahal gawian di rumah guring makan aja, cuma ada aja rezeki. Nih malam ini di hadapan aqua ada, buah-buahan ada, ini rezeki nang nyata nih. Belum kayaknya nasi kotak kau Ustaz, kenapa? Amun ada aja ya Allah, nggak ada bulika singgah di warung. Alhamdulillah. Jadi kita kumpul malam ini gembira, alhamdulillah, luar biasa banget. Lawan ujar Nabi, barang siapa membaca surat Tabarak nanti gak sendi akhirat kena lam yu'adzibuhullahul fil qabar, inya tidak akan disiksa di kubur. Ulun yakin, ulun percaya, ulun amalkan saban malam. Jadi membaca nang 3 nang ini kurang lebih 10 menit tuntong. 10 menit tuntong. Nah itu tuh alhamdulillah kalau tak amalkan niat sampai mati bang. Tikas mana umur kena diberi Tuhan, tikas itu juga diamalkan. Karena ujar Allah Ta'ala, Al-Quran ini adalah syifa, penyembuh. Apalagi pian zaman wayah ini, zaman wabah, ujar ya Allah, zaman wabah itu harus ada penyembuh. Apa penyembuhnya? Al-Quran. Amun nang minuman ya madu tah. Ujar Nabi, madu itu bisa menjadi penyembuh. Emon kita tuh tambah kuat amun minum madu nih itu. Nah ini bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahun baru Hijriah ini ujar Pak Ustadz siapa ngaran siden? Nah Ustadz Sadian Nur kah? Nah itu ujar siden memang Nabi kada menyuruh. Memang Nabi kada menyuruh, cuma Nabi ada mengutarakan dalam hadisnya, man lam yashkurillah lam yashkurin nasa. Orang hendak bersyukur lawan Tuhan cuma kada berterima kasih lawan manusia, inya kada harapan bisa bersyukur lawan Tuhan. Apalagi kita ini bertepatan lawan 17 Agustus, hari kemerdekaan bangsa Indonesia. Yang mana bangsa Indonesia ini Ustadz Abrarai merdeka banyak situ habaib ulamanya. Cuman nang tampil pejabat ya Allah, Presiden Soekarno ini nang tampil, cuma di belakang Presiden Soekarno nih habaib ulama, Kiai Hajem Asy'ari apa macam segalanya nang memberikan nasihat-nasihat dan spirit sekiranya terlaksananya hari kemerdekaan kita nang ini nang wajib kita syukuri. Makanya bagus banget acara malam ini nih kena betahlilan gasan kuitan kita beratan, gasan acil kita, gasan datu kita, gasan ini kita, gasan nang membangun masjid ini nang memulayakan bahari jua lawan pahlawan kita. Karena pahlawan Indonesia ini banyak buhan ulama, buhan habaib dan orang-orang muslim nang beriman. Memang tercampur, Bhinneka Tunggal Ika ya Allah, berbeda-beda tapi satu juga. Sambung menyambung menjadi satu, itulah Indonesia. Nah itu nah ini Indonesia ini Bhinneka Tunggal Ika. Jadi kita orang Islam kada kawa, Kristen kada ada aja kita kada kawa, Hindu kada ada aja kita kada kawa. Nya keyakinan masing-masing sudah diakui. Agama ini di Indonesia ada 5 ya Allah, mulai zaman bahari. Landasan kita Pancasila ini sudah mulai bahari sudah. Makanya di Pancasila ini Ustadz Abrara diandak apa lapian kada hafal ya kalau berarti kada bisa sekolah SD berarti. Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa. Nah ini diandak tauhid sudah pian, tauhid lawan Tuhan. Artinya ini bangsa harus ada Tuhan. Ini bangsa, ini umat harus ada yang disembah. Tergantung keyakinannya masing-masing. Amun kita Islam, uji kita Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan langit bumi, termasuk kita, termasuk penyakit, termasuk sehat. Tuhan Allah Ta'ala menciptakan di kita sesuai apa yang dirisalahkan oleh baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Amun nang agama lain tersarahinya lakum dinukum waliyadin. Kita etikat kita neng ini sampai ke mati kita bawa, disiplin kita, konsekuen kita lawan
lawan Islam kita ngene. Jadi tahun baru Hijriyah ini sudah 1442 nang silam Nabi meninggalkan kota Mekah menuju ke Madinah. Ay, kenapa? Di Mekah ini padahal kampung halaman Nabi. Ya kada? Nabi lahir di kota Mekah. Dibesarkan di kota Mekah. Tapi gara-gara umatnya di kota Mekah nang ini kurang ajar, mecal, tutul, kada maasi, selalu mengganggu Nabi dan menyakiti Nabi, akhirnya Allah Subhanahu wa ta'ala nang ampun aturan nang maha tahu menyuruh Nabi kita untuk hijrah. Dikepung rumah Nabi waktu itu oleh orang-orang musyrikin. Tatkala dikepung, Nabi tahu dikiau Imam Ali karramallahu wajhah, kiau Ali dikiau. Ada apa wahai Rasul? Ali, malam ini aku hendak hijrah. Ikam goreng di tempat penggorenganku, berselimut ikam karena musim dingin. Karena musim dingin. Namun ini musim panas kah, musim dingin kah? Dingin terus gura berada kan nyoba AC, kamar AC. Makanya pian bila masuk hotel dia musim panas nang kayak apa aja mesti berselimut goreng. Karena ada AC, han nyamannya orang wajah ini. Nabi AC lah bahari kada, han Nabi tak. Hah, luar biasa benar masjidnya AC dingin nang kayak di surga bujur. Nah rasanya malam ini kita amun hendak tahu surga dunia uja Nabi nih majelis ilmu, majelis zikir. Qalu wa ma hiya riyadul jannah ya Rasulullah? Majalisul ilm wa majlisul zikir. Kawa dikumpul di kebun surga di dunia, di akhirat tak kumpul pulang insyaallah. Coba kita lihat bahari. Nabi berkumpul lawan siapa? Lawan sahabat. Di akhirat terkumpul kada? Terkumpul. Di mana terkumpulnya? Fi jannatin na'im, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatala ala qalbin bashar. Kenikmatan nang kada kawa di ibarat-ibaratakan lawan kata-kata. Karena di dunia kawa dikumpul. Di dunia kawa terkumpul, di akhirat nang itu juga. Tabiin lawan sahabat, sahabat lawan Nabi sampai kepada kita malam ini nah. Mudah-mudahan kita tak kumpul lawan Nabi di akhirat di surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu tuh. Amun dihitung-hitung perkaliannya kira-kira nang kayak kita nih guru Abrayan kira-kira aja pang nih amun kalkulasinya lawan masyarakat nih kan banyak pan anak ada nih. Amun dihitung-hitung insya Allah kayak kita nih termasuk orang yang masuk surga bighairi hisab tuh. Aipian hitung aja masyarakat Indonesia nang ini atau nang di kampung kita aja nang kada jauh-jauh. Nang hakon datang ke masjid berapa ikong orangnya daripada jumlah penduduk ya kalah. Nah makanya ulun wani menyambat sedangkan orang nang dukhulul jannah bighairi hisab ujar Nabi sesuai di Maulid Ad-Dibai solo yadkhulunal jannah bighairi hisab. Allahumma jalna minhum. 2/3 daripada umat Nabi ini, 1/3 daripada umat Nabi ini ibarat 90, 30 diantara mereka masuk surga bighairi hisab. 1/3-nya lagi dihisab. 1/3-nya lagi kada dihisab juga, cuma kan neraka. Nah, iya nang kafir tulen toh. Kafir tulen. Amun orang muslim berdosa-dosa masuk juga, cuma dibasuh pang dahulu. Ada nang 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, tergantung dosanya terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya di akhirat tuh pian karena orang-orang soleh itu kawan memberi syafaat bagi kawannya. Ini pentingnya bakawan orang soleh. Ujar Nabi, di antara umatku nang ini, di antara kalian ada nang kawan memberi syafaat lawan seikung orang aja. Ada nang kawan 2 ikung orang aja. Ada nang kawan 10 ikung aja. Ada kawan nang 1000, ada nang 10.000, ada nang kada kehitungan lagi kawan memberi syafaat lawan orang lain. Tergantung amal solehnya. Nah ini sangat penting kita sekedudukan lawan orang-orang soleh di dunia nang ini. Gasan tabungan kita di akhirat. Amun menubung duit mungkin saban bulan aja bubuhan pian nang ini. Di Mandiri, di BCA macam-macam ya Allah. Tapi amun tabungan akhirat nih duduk di masjid. Nih iktikaf di masjid. Nih mendengarkan ilmu-ilmu agama. Nih mendengarkan ayat Al-Qur'an.
membaca Al-Quran, bersalawat dan sebagainya, silaturahmi dan sebagainya. Nah ini kada kegampangan hitung-hitung. Tatkala Imam Ali radhiyallahu karamallahu wajhah ini guring sudah, Nabi keluar dari rumah. Apa ujar Tuhan? Wahai Rasulullah, ujar Jibril, ambil pasir, genggam. Imbah itu timbayakan ikam hendak keluar rumah, timbayakan kamu habubuhannya. Timbay bahapal aja nah. Wa ma ramaita id ramaita walakinallaha rama. Tidaklah engkau hakikatnya wahai Muhammad nang melempar mereka, akan tetapi Allah nang melempar. Sehingga apa jadinya? Syahatil wujuh, syahatil wujuh, syahatil wujuh, wa anatil wujuh lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Tosin hamim ain sin qaf. Sehingga orang-orang nang ini asa mengantuk nang kadadataranya. Teguringan bubuhannya nang ini. Teguringan karena mengantuk. Kita tuh bila mengantuk goreng yang dikakarasi. Karena hak mata nang itu bila lapar makan. Bila haus nih minum. Kecuali bulan puasa hanya tahan nih mensiangnya. Nabi sudah melempar dengan pasir sehingga orang-orang musyrikin yang mengepung rumah Nabi itu tadi teguringan berataan, terabahan berataan. Nabi keluar lawan Abu Bakar. Lawan Abu Bakar, singgah di Gua Sur sidin. Singgah di Gua Sur. Terus melanjutkan perjalanan. Nang akhirnya sampai, nih kabar nih penduduk Madinah sudah kipoh nih. Ada yang di atas pohon atap mahadangi, ada yang di atas pohon kurma, ada yang di atas pohon apa gurabar di Madinah tuh ngarannya. Nang Beduri itu pohon apa? Macam-macam umat Madinah nang di Madinah ini mahadangi Nabi, artinya orang Madinah nih merindukan kedatangan Nabi kan, orang beriman. Makanya pian bila berumrah atau tulak haji itu lain, karakter penduduk Madinah lawan Mekah tuh beda. Mekah neng ini ujarang penduduknya keras, tak kasar sedikit. Amonnya penduduk Madinah ini sopan benar, santun benar. Persis nang kayak kita orang Banjar neng ini. Menhendak tahu orang Madinah kayak bang kita orang Banjar ini bang. Dia tuh orang Banjar. Bila ada habaib, ulama, tokoh-tokoh, wah luar biasa, luar biasa, menghormatinya, menyambutnya, mengagungkannya. Nah ini. Akhirnya Nabi pun hijrah dengan Abu Bakar radhiyallahu an menuju ke kota Madinah bersama rombongan. Berbulan-bulan sidin hanya sampai. Aman weh ini ditempuh berapa? 5 jam aja sampai. 5 jam sampai dari Mekah ke Madinah. Wah ini bahari Nabi sebulan hanya sampai karena onta. Makanya di Madinah ini ada ngarannya Jabal Mahnet, Guru Abrarai. Di Jabal Mahnet ini, jabalnya artinya gunung, magnetnya artinya menarik. Nah kayak itu tanjak ngaran gunung tuh menaik ya Allah. Ini mesin motor dimatii tuju ke Madinah jalan sorangan. Kemudian yang menarik tuh bisa lah pian Ustad. Karena lawan ulun tolakan insyaallah. Cari donatornya ya Allah. Mesin motor ning ini dimatiin Ustaz Johar ya. Padahal menanjak berjalan sorangan, semakin lama semakin laju, semakin lama semakin laju. Ujar ulun non supir, angkat batis jurang, diangkatnya batisnya nanya. Angkat tangannya diangkatnya, udah sebujur jalan sorang bian. Menuju ke kota Madinah. Itu ada ngaran Jabal Mahnet. Mungkin dari kota Madinah itu dari Kubah Nabi itu mungkin sekitar 30 kiloan. Nya bila benjajak kampung orang tuh bekesah taranyak sedikit gula berada kada nang jar aja kada ujar nang tulak haji kada ujar ini sanatnya langsung kita nama alami bersepeda tuju kota Madinah kada bisa ditinjak jalan sorangan padahal naik gunung berkendaraan bebeca bebentor bebis jalan sorangan tapi bila dari Madinah hendak ke Mekah, hendak meninggalkan kota Madinah itu barat. Jalan 100 nang kayak jalan 40 aja. Kilometernya tuh jalan 100
nang kayak jalan 40. Kenapa? Karena hendak meninggalkan kota Madinah, kota Nabi, kota Nabi. Tapi amun dari Makkah menuju Madinah bu laju banar, mun sampai di Jabal Mahnet ngene sampai ke Madinah. Padahal menanjak nah gunung kan di Madinah tuh Jabal Mahnet ngarannya, masyhur aja, rata-rata buhan travel tuh tahu aja itu selingannya biasanya di situ. Amun inya kada membawa tagih mana Jabal Mahnet tuh kada tahu jua aja mbak ada payu lagi tuh tahun dulu orang ning ini nang iyanya ini keajaiban alam nang kadada di negeri lain. Cari ip yang di Amerika ada, di Australia ada, di mana adanya di Madinah kota Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai wehene kalau pang nang wayah ulun nang itu aja kada sampai wehene, mungkin sampai kiamat Jabal Mahnetnya nih mau ditarikan Nabi kah, tarikan Nabi. Ujar Allah apa? Laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflaq. Seandainya kada karena engkau wahai Muhammad, alam semesta ini kada aku ciptakan. Nabi ini hijrah ke Madinah karena di kampung halaman disakiti orang, hari-hari diludahi orang, hari-hari diandak. Cuma sabar sih den. Allah nang sudah ya Allah Ta'ala hijrah engkau wahai Rasulullah ke kota Madinah. Di situ orang-orangnya santun, merindukanmu. Sudah hijrah Nabi ke Madinah. Sebulan hanya sampai Nabi dari Mekah ke Madinah karena naik onta bahari. Jalannya pun kada beraspal kan. Nabi perjuangannya. Tatkala hendak memasuki kota Madinah, Nabi ini menghadangi Imam Ali. Imam Ali kan tadi kisahnya nih menggantikan padaringan Nabi goreng. Sekali Nabi sudah jauh tulak, orang kafir nang musyrikin nang hendak memati Nabi, membunuh Nabi tadi hanya bangunan, masukkan, tangkap Muhammad, kita habisi Muhammad, masuk aja berataan. Mana peguringan Muhammad? Oh, situ jurang. Nah tuh orangnya aja ada berselimut, tangkap. Dibukanya. Ali kan apa? Ikam nang di sini, maka Muhammad di sini. Ujar Imam Ali apa? Ar-Rasul sudah hijrah bersama Abu Bakar. Nah, kada mau nya nang memati Ali, kada mau karena lain nang dituju. Ada nang lain nang dituju, lain nih Ali nang ini. Ali nang ini masih pemuda, masih syabab. Ujar Imam Ali, Rasul sudah hijrah ke Madinah. Tatkala Nabi sampai di pintu gerbang Madinah, di situ Nabi menghadangi Imam Ali. Di situ Nabi mengolah masjid. Ya, masjid sederhana lah bahari handayang apa? Handayang kurma kan diandak supaya nang gasan benang. Nah itu aja masjid bahari. Yaitu Masjid Quba ngarannya. Ini awal-awal masjid Nabi setelah hijrah. Masjid Quba ini pada Madinah Masjid Nabawi itu kurang lebih ya 18 pal lah orang lebihnya. Kesini ke Matapura atau orang lebihnya. Ini bisa menjalani ini kawan mengira-ngira nggak bisa menjalani berapa pal yang kira-kira tahu juga aja. Tapi aman bisa menjalani ini, alhamdulillah kita sudah pernah sampai ke Masjid Quba, sembahyang di sana juga. Sehingga inilah masjid yang bersejarah di Madinah. Awalu masjidin bunya fil Islam ba'da hijratin Nabi, Masjid Quba ngarannya. Di Quba situ. Wah, ini mewah benar ada Masjid Quba tuh luar biasa. Nah, ujar Rasul SAW, wahai Abu Bakar, wahai rombonganku, kita istirahat di sini. Kita ulah masjid di sini. Cuma masjid bahari itu ya tuh bang, handayang apa namanya? Handayang kurma kan seadanya tuh. Kita menghadangi Ali, ujar Nabi di sini. Bahari-hari itu Nabi di Masjid Quba ini bagaimana? Bahari-hari. Tatkala Imam Ali karramallahu wajhah tiba, nang dihadang-hadang nih, hanya Nabi melanjutkan perjalanan menuju kota Madinah. Orang Madinah kipoh nih, Rasulullah hijrah. Nah, tatkala Nabi melanjutkan hijrah sidin ke kota Madinah bersama Imam Ali lengkap sudah rombongan Beimbay nih masuk Beimbay. Maka orang Madinah menyambut begitu riang remgia. Ya, ada yang di atas atap, ada di atas kurma, ada di atas gunung, ada di atas bukit, macam-macam. Melihat bayang-bayang Nabi sudah nampak, Nabi sudah mendekat. Ujar orang Madinah, kenapa?
tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina madalillahi da. Betarabangan orang bahari, betarabangan kan artinya boleh aja betarabangan yang itu ya, kalau betarabangan tuh boleh aja artinya menyambut kedatangan Nabi. Sampai sudah Nabi di Madinah bubuhan anu Ansor nengene berabot hendak menjamun Nabi. Ujar Ayyub al Ansari, wahai Rasulullah, tuh ulun bisi 2 rumah gasan pian sebuteng. Ujar sahabat lain mintu jua, ujar sahabat lain mintu jua, berabot bini ulun 2 gasan pian seikonghan sampai ke bini. Sahabat lain yang belum berbini dijulung bininya han. Luar biasa banabuan Ansor nengene. Hadang ujar Nabi. Kada kau nang itu Ayyub Ayyub al Ansari kan. Ansor itu artinya penolong penduduk Madinah. Nang kaya ini aja wahai penduduk Madinah, bubuhan ikam nih berataan masya Allah, ahlul khair, orang-orang baik. Masing-masing kalian hendak menjamuku, hendak memberiku tempat tinggal. Nang kaya ini ajalah, biar ontaku nang menentuakan. Apa ujar Nabi? Biar ontaku aja nang menentuakan. Han onta Nabi tak. Makanya ontang ini binatang nang paling pintar. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Tidakkah kalian mengambil iktibar bagaimana Allah ciptakan onta nang ini? Onta nang ini pian bersetubuh kada mau di hadapan orang banyak. Onta nang ini pian kada mau bersetubuh lawan kuitannya juga, lawan dingsanaknya juga. Amun ayam sikat berait, masa bodoh sudah. Hendak kuitan kah, hendak mama kah, hendak dingsanak kah, ayam ya kalau sikat berait. Amun syahwatnya sudah timbul, habis sudah di hadapan warung disikatnya. Kucing tuh sama aja juga, pina menggeraong kucing mencari bini itu berarti kucingnya. Hah? Mencari bini. Sikat juga berait, kada tahu kuitan, kada koding sana kucing nih, tapi amun onta kada. Makanya ontang ini diabadikan Allah di dalam Al-Qur'an. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Tidaklah kalian melihat kepada onta bagaimana diciptakan oleh Allah taala. Jadi maunya tempat khusus ontang ini, makanya dagingnya gen larang. Nah, dagingnya mahal, jadi obat juga dagingnya ning itu. Nyaman daging ontang itu pian. Cuma kada ada ekspor le, impor daging ontang kada ada. Daging sapi ya Australia ya, sapi Australia apa segalanya. Berjalan onta Nabi ini tadi, berjalan. Wahai ontaku, ja Nabi ikam tentukan di mana tempat tinggalku kaina. Berjalan. Masih onta ini paham bahasa Nabi, Nabi paham bahasa onta. Nabi Sulaiman jakawa pemain dari binatang, apalagi Nabi Muhammad. Nabi ja paham penderan samut, apalagi Nabi Muhammad. Khairul anbiya wa khairur rusul. Paling baiknya Nabi, paling istimewanya Nabi Muhammad. Nabi Yusuf to bungas, Nabi Muhammad bungas lagi. Nabi Musa to jagau, Nabi Muhammad jagau lagi. Nabi Sulaiman sugih, Nabi Muhammad sugih lagi. Cuma kada sedih nampakakan ya Allah. Amun secara zahirnya paling sugihnya Nabi manusia ya Pak? Nabi Sulaiman. Istana sidin aja akuarium nah. Orang mau sugih ini kada ada nang akuarium ya Allah. Biar nang sugih ge apa ya kada ada akuarium. Siti Balkis hendak masuk nah menyingsing ana. Balkis jangan. Anu tutupi keputihan batis ikam. Silau aku melihatnya aja Nabi Sulaiman. Ini lain banyu. Ini kaca min kawarir dari kacaan sugihnya Nabi Sulaiman. Sugihnya Nabi Sulaiman kada kau dibandingi bos-bos weh ini kada ada siapa Cheng Ho kan paling sugih seduniaan. Kada kawa juga buktinya apa? Kada kawa mengolah istana dari akuarium lantainya. Ibarat kawa duitnya tukangnya kada bisa. Besap lah kena miris lah macam-macam. Nah ini berjalan ontang ini berjalan. Menentukan tempat Nabi sesuai dengan perintah Nabi. Putar onta ini merasa-rasa juga. Nya anu juga Tuhan juga nama anu akan di onta nih kan.
tempat yang paling bagus di mana? Akhirnya onta yang ini betahan onta yang ini. Nah aja belukok. Oh janabi han sahabat kulihati, berarti ini aku bertempat di sini. Iya nang raudhah tuh, raudhah rumah Nabi itu. Ma baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah wa janabi. Itulah surga, tempat surga. Makanya di raudhah tuh pian sembahyang berabut. Roko karena burit orang. Sujud karena batis orang. Batis kita karena kepala orang. Biasa di raudhah tuh. Biasa sudah. Saking desakannya tuh nah. Ini ditutup pang masih ya lah, jaga jarak dulu ini ya. Musim ini kan. Cuma kayaknya ada aja kena masanya pulang nang ampeh lah. Nang ampeh musimnya. Tapi ini ampeh juga pang sudah ya Allah, cuma masih ibarat orang garing tuh masih lesu serta berada. Orang garing tuh kan imbah garing tuh baik kayak sudah cuma lesu masih. Nah sama nang ada nih baik kayak sudah juga. Cuma masih lesu pemulihan. Waktu nang manu ya Allah waktu. Onta nang ini belokop wajar Nabi, disinilah tempatku tinggal. Bahkan disinilah aku dipatak wajar Nabi. Ya nang tanah sidin seorang tuh. Kalau pang tanah barian orang kada tanah sidin seorang. Nabi takoni, ini siapa tanah ampun siapa? Ujar sahabat, ini ampun anak yatim nang mana kuitannya nih kafir. Bahkan orang nang ampunnya ini masih ampun orang kafir. Cuma inya baik, nang akhirnya masih Islam juga toh. Inti kisahnya kan ditukarin Nabi. Ujar Nabi, berapa ini tanah aku tukari? Kada wahai Rasul ulun bariakan non pian. Kada aja Nabi ku tukari. Kada aja ulun bariakan non pian. Baka karasan akhirnya ditukarin Nabi ujungnya. Han, tanah dibariakan. Di kompleks ini ada anak bariakan tanah, terimakan aja dulu gura-gura. Gasan TK Quran umpamanya ya lah, gasan TK Quran kada gasan pribadi kada. Amun Nabi ini syiar sebagian awak sidin, syiar sebagian awak sidin. Makanya ulama mengambil istinbat hukum dari mana? Dari kelakuan Nabi, perkataan Nabi, diamnya Nabi, duduknya Nabi, geraknya Nabi, ucapnya Nabi, nampak itu hukum semuanya. Hukum semuanya. Ya nang dopop nang tadi boleh tuh nah, karena Nabi berdiam. Beterbang kah Nabi? Tola al-badru alaina beterbang kah sidin kada? Cuma sidin senyum melihat. Ada sahabat lain juga di Masjid Nabawi itu bahari besair-sair. Nah asik besair-sair. Tadi sair apa dibawakan? Nah gua berar kada ingat kah? Nah itu tah ya. Boleh aja di masjid. Nabi senyum. Umar kada paham masih waktu itu. Sayyidina Umar mintuhan Nabi kada paham. Nabi memang kada ada waktu itu. Orang nang ini besair-sair. Tagur Umar, masjid ini wadah sembahyang, masjid ini wadah membaca Quran, masjid ini wadah istighfar, berselawat dan salat jamaah sebagainya. Ikam jangan besair-sair di sini. Wah ini sahabat tenang aja menyahote. Wah ikam nang ini kayak sahan alim. Tuh Rasulullah aja senyum melihat aku menyair di masjid. Ikam ke salim lah menagur aku. Ditakuninya Rasulullah, benarkah itu wahai Rasulullah? Boleh aja marah anu besair di masjid, boleh aja. Nah ini dalilnya boleh besair-sair di masjid. Amun orang menyambat kada boleh, ilmunya tuh dangkal masih. Kadusah nang repot-repot. Surungnya maulid habsi aja bujur kada bacaannya. Saya salah tuh bacaannya, tahu pander aja nya. Kadusah kitab gondol dah lo kadusah. Walaupun kedengarannya ini tamatan mana misalnya. Nah umpamanya tah kadusah disorong macam-macam, nah maulid habsi itu baca. Karena maulid habsi ini hadis juga kan isinya, cuma diolah dengan bahasa Habib Ali Al-Habsi Sahibul Maulid. Nah itu. Ini luar biasanya tahun baru Islam ya Allah. Jadi tahun baru Islam ini nang amal kita nang tadinya kurang baik, ayo kita usahakan menjadi lebih baik. Nang tadinya kita umpamanya akhlak kurang baik, kita tingkatkan dengan kebaikan. Di mana kita mencari akhlak nang baik itu kada lain kada bukan di majelis ilmu. Kita jadikan diri kita nih nang kayak apa suka lawan majelis ilmu. Kada suka kayak apa supaya suka.
kekesahan suka barang. Biar awal-awal hadirnya itu marangut aja mau apabila tuntong lagi ini lawas benar aja. Apabila tuntong cuma asal kau duduk aja syukur benar biang. Paksanya nafsu ning ini uja nabi. Nafsu ning ini wan nafsu katifli in tuhmilhu sabba'ala hubbir radha'i wa in tabtimhu yan patimi pasrib hawa hadir antu waliyahu. Nafsu ini ujar Imam Busiri kayak kenanakan nenen. Ibu punya anak bayi kunyut bana ke susu umanya, kada abahnya ada Ustaz Abdullah, ini umanya anaknya nih abun abahnya mengunyut dan pulang tuh judulnya tuh ngarannya mukaddimah. Mukaddimah pendahuluan. Neng ini bayi menyusu, asikan menyusu nih bayi nih umur nang setahun dah. Lalaparan parutnya cabut bakajut, apa kabar? Bakuriaknya menangis. Nafsu minto jua, iya jualan tadi. Karasi nafsu neng ini kayak pacarannya hakon hadir majelis ilmu, gasan tabungan di akhirat, biar Muhammad rangot pemulaan, biar terpaksa pemulaan, lambat laun akan lunak juga, akhirnya menjadi cinta, akhirnya menjadi sayang, akhirnya menjadi mahabbah, akhirnya menjadi keganangan lawan majelis ilmu. Di majelis ilmu inilah namanya pesantren kilat secara kada langsung, madrasatun diniyatun, tempat pembelajaran ilmu-ilmu agama. Ayo kita ambil iktibar, kita memperingati tahun baru Islam malam ini. Nabi hijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah kada lain kada bukan untuk menyebarkan akhlak. Yang pertama kita ini wajib berakhlak lawan Tuhan dahulu. Apa ujar Tuhan kita gawi. Apa ujar Allah Ta'ala kita laksanakan sebaik mungkin. Makanya syaratnya si Hatib nengene, bila ketinggalan wasiat takwa kada sah khutbahnya, Jumatnya kada sah juga. Tertinggal wasiat takwa aja, ittaqullah kada ingat, atau usikum wa nafsi bitaqwallah tertinggal, kada sah Jumatnya, kada sah khutbahnya, kada sah juga. Nah ini pentingnya ilmu agama, pentingnya ilmu agama. Sehingga dengan demikian harus paham bujur agama neng ini, harus paham bujur kita. Paling kada gasan diri kita kan dahulu, kita hendak selamat di akhirat tuh naga sendiri kita dahulu. Kita paksa diri kita, karena Nabi ini diutus ke Madinah untuk meluasakan agama, nang akhirnya sampai ke Indonesia, nang dibawa oleh ulama yang terkenal dengan Aulia Utis'ah dengan atau sebutan Wali Songo. Ujar orang Islam di Indonesia yang ini dibawa ulama Hadramaut, bujur. Ada juga yang berpendapat dibawa oleh ulama Persia, bujur. Ada lagi yang berpendapat dibawa oleh ulama Mesir, bujur semuanyaan. Nang salah tuh nang menyalahkan orang. Salah aja Hadramaut. Nah ini salah sudah. Masalah ini. Ada bujur dari Mesir aja. Nah ini salah juga. Yang bujur dari Hadramaut aja. Sepanggal bujur, sepanggal salah juga kan. Madu tadi campur minyak gas sedikit, rusak kan udah. Nah ini. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudahkah? Cukup kira-kira ya kalau ya. Karena parut lapar juga bang binanya anu cacing mamai sudah dalam parut aja cacing babila ini tontongnya babila tontongnya aja cacing. Jam berapa Ustaz? Jam 9, setengah 9 kah? Oh lawas lagi berapa? Lawas lagi satu mata lagi. Ini luar biasa benar. Jadi ujar Nabi apa tadi? Man lam yaskurillah lam yaskurin nas. Kada kawa kita bersyukur lawan Allah Ta'ala kecuali kita syaratnya bersyukur lawan manusia dulu. Makanya kaina penutup majelis yang ini kita bacakan tahlil, hadiahnya gasan nang bejasa lawan ini masjid dahulu lawan kuitan kita. Ini otomatis dia tuh malaikat paham aja biar ada sambat ngarannya. Namun disambat ngarannya bah kebanyakan dia bebuih muntung ulun tadi surungnya orang kertas panjang benar. Ujar ulun al asma'il madhkurah fi hadzal qirtas. Udah. Ngaran yang ada di kertas ini maulah malaikat kada tahu nya
kada kawa jadi malaikat bang, kada tahu. Jadi malaikat ulun kada tahu ampih aja nyawa jadi malaikat. Tuhan tahu. Tuhan tahu. Pokoknya ngaran nang siapa nang kada usah disambat ngarannya. Kita bersalawat aja lah ujar kita napa? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sekali. Ujar Nabi ngaran nang membacanya ini disambat lawan kuitannya an. Padahal kita adalah memadahkan malaikat rakib ngaran abahku misalnya Abdullah. Ada otomatis saja tahu. Nah wahai Rasulullah, si Fulan bin si Fulan malam tahun baru inya bersalawat lawan pian. Ini nangarannya abahnya adalah abahnya kada hadir, tapi ini abahnya bari inya jua syafaat, bari inya jua pahalaan. Rasulullah abah kita tuh 4 jua. Walaupun umpamanya abah kita nih lagi mabuk nih ahli maksiat, Ustaz Abrara, nah anaknya ahli salawat, ahli syair misalnya, ya Rasulullah, nang abah main dom mabuk pulang, dapat syafaat nang anaknya nih juga. Nah ngaran abahnya, ampuni abahnya berkat ini anak, kan kada gagampangan. Rahmatnya Nabi lawan umat. Nah itulah cerita singkat masalah tahun baru Hijriyah nang diperjuangkan Nabi Muhammad SAW. Mari kita ambil iktibar di sini. Bagaimana kita menteladanin Nabi? Kada lain kada bukan lawan ilmu agama. Kada lain kada bukan lawan akhlak. Yang pertama akhlak kita lawan Allah nang kayak apa? Ayo kita majukan, kita utamakan suruhan Tuhan pada suruhan makhluk. Wah ini paling suruhan makhluk dulu, suruhan Tuhan hanyar. Peduli ya Allah setelah suruhan makhluk dulu hanya suruhan Tuhan digawe, ini salah benar. Ini musibah ini paling besar musibah sudah. Seharusnya suruhan Tuhan dahulu didahuluakan, hanya suruhan makhluk. Ning ini kada suruhan makhluk inggih pun suruhan Tuhan kaina aja. Nah ini luput neng ini. Iya neng ini neng walaupun pangkatnya ulama, misalnya nih ulama sudah ini ujian Nabi Dajjal akhir zaman ini bahaya neng ini. Jadi harus kita utamakan perintah Tuhan dulu. Tontong perintah Tuhan hanya perintah manusia. Siapapun orangnya, apapun pangkat dan kedudukannya. Karena perintah Tuhan ini di atas segala-galanya. Tuhan ini menciptakan kita, otomatis ini tahun yang terbaik pada kita ya Allah. Amun makhluk ini bisa omong aja omong bisa baik nang kayak ini omong aja, padahal bujurnya amun juga ya Allah Ustaz lah. Nah ini mudah-mudahan Allah Ta'ala ampuni dosa kita, mudah-mudahan kita dijadikan orang ahli taat, mudah-mudahan anak kita, keluarga kita, bini kita, kampung kita diberkati semuanya berkat peringatan tahun baru Islam ini. Mudah-mudahan kita istiqamah di dalam iman dan Islam kepada Allah Subhanahu wa taala, di dalam tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kita cita-citakan dikabulkan Allah taala. Diangkat segala wabah penyakit oleh Allah taala dari Indonesia dan seluruh dunia. Mudah-mudahan disejahterakan umat Islam dan umat-umat lainnya berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan corona lakas bulik. Mudah-mudahan corona bekas bulik. Mudah-mudahan corona diangkat setinggi-tingginya, dijauhkan sejauh-jauhnya oleh Allah Ta'ala nang maha kuasa, oleh Nabi Muhammad nang penuh berkat dan rahmat dan syafaatnya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Dan mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah sesudah panjang umur kita. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita membaca tahlil kita dengan ringkas.